Ciao, tänään on meillä kello 9 tuk läpi ja mä lähden hetkellä kyttässä. Ja siis mä pääsen postkontorissa uudesta menemässä oli hetkellä kiinni tehnyt rikkitettu. Ja siis mä olen tällainen, sest tänään Haija, Emmi ja vaan minä. Mä jõudsin oma toimingut lõpuks ära tehtud ja nüüd ma olen praavi peal. Kell on 1:30. Ja peaks purgaks kahest tulem üle. Nelja paiku jõudumist Tallinna. Ja siis ma olen Kadi töö juurde. Ja siis me hakkame ennast sättima. Mida te nüüdseks olete juba näinud. Nüüd on obviously järgmine päev ja ma lähen saane sõbrannal kokku. Thank you.